Yog tus me nyuam nyuj khav kawg nkaus lawm tus no. Kub loj thiab kub zoo kawg lawm, kub mas zoo tas zog cov nyuam nyuj no na. Cev zoo tas tas. Cev ces thib ib hlo li tus no. Cev ces zoo tiag tiag. Khav kawg nyuam nyuj no. Koj niag no yog rog no khav heev yog lauj? Khav thiab tej zaum yuav nrau heev. Tab sis yog tus no lab lab, yog lab no wb puv kawg os. Ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tus no lub yim nrab qaum nyob kiag ntawm lub duav, lub yim hauv pliaj nyob kiag rau tom xwb qwb thiab. Zoo nkauj tshaj plaws na. Cov xub tshaj plaws na ntawm no. Cov muaj ib co mas tseem ua nyuj ej thiab. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na, nqos npawg nphoov xwb na. Lawv cab nyuj tuaj phiaj ua si tim no. Ib tug me nyuam nyuj dub cov xub kawg. Khav tas zog na, cov xub tas tas na tus no. Ib tug me nyuam nyuj dub cov xub zoo nkauj kawg. Tus no mas me nyuam nyuj xwb nqos mis nphoov no mas yog pub rog rog los yog mas khav heev na. Tus no lub yim hauv pliaj nyob kiag rau sab nraud lawm, ho lub yim nrab qaum ho nyob rau puag nram duav lawm no na. Khav khav tsis paub tias seb puas yuav kam sib nraus li cas na. Yog pub rog rog los no tej zaum yuav nrau xwb no ces no na. Pub rog rog thiab nto nto nyuj los khav npaum no mas tej zaum yuav nrau thiab na. Nyuj nqos mis nphoov ces nws yeej txawj nqos mis nphoov nrog luag tej thiab na. Nto nto nyuj los ces nrau laib phab nrab thiab na tus no na. Ib tug nyuj tes taw yeej loj thiab, tsuas yog tsis tau nto nyuj xwb, koj ntsia thiaj li tseem me me xwb na.